Dezenvolvimentu língua portugeza iha Timor-Leste kontinua hasoru dezafiu oioin. Maske portugeza hanesan língua ofisiál, maibé ema uitoan de'it mak hatene lian ida-ne'e. Iha Timor-Leste, difisil haree ema ko'alia lian portugés iha espasu públiku sira, no maioria husi populasaun Timor-Leste seidauk hatene lian ofisiál ida-ne'e. Dala barak timoroan sira uza portugés iha de'it kontestu formál sira. Uma coisa que também não ajuda a consolidação da língua portuguesa tem a ver com o facto do português ser falado sobretudo dentro da sala de aula, não é? E em contextos formais, no dia a dia, na rua, nós não ouvimos o português, é raro, não é? Portanto, acho que tem de haver um investimento também nessa parte, na parte mais lúdica, na cultura, haver mais filmes, mais programas em língua portuguesa, sobretudo para as crianças. Iha fali edukasaun, eskola sira kontinua hasoru dezafiu oioin kona-ba ensinu da língua portugeza, hanesan falta formasaun ba profesór sira no falta biblioteka. Eu sou professor de língua portuguesa. Língua portuguesa, sou recomendar o governo de Timor-Leste e especialmente o Ministério da Educação. Sempre cada ano sempre cria formação adequada aos professores para melhorar a língua portuguesa no futuro. Eu vou recomendar ao Ministério da Educação de Timor-Leste, e agora no governo, sempre cria funcionários, bibliotecas, em todos os territórios da escola de Timor-Leste. Para os estudantes, todos os dias, sempre acesso leitura. Leitura é muito importante, leitura é muito importante, leitura é uma janela para descobrir o mundo. Menus prátika iha eskola dala barak sai mós dezafiu ba estudante sira atu hatene lalais portugés. Hanesan estudante, dala barak ami aplika ko'alia língua Tetun mak barak liu iha sala de aulas. Entaun, profesór sira balun hanesan tama, hanesan língua portugés, tama mai hanorin ami, sira dala balun sira esplika ami ho matéria, ho lian portugés, maibé se karik ami la komprende, mak sira sei halo tradusaun fali ba língua Tetun, ezemplu, ami lee tiha testu, depois iha ne'ebá liafuan balun ne'ebé mak hanesan ami la komprende, entaun ami foti hodi halo fali hanesan sai hanesan vokabuláriu, hanesan vokabuláriu atu ami husu fali profesór atu esplika kona-ba liafuan ne'ebé mak iha testu laran ami la komprende. Situasaun ida-ne'e halo estudante sira hasoru difikuldade bainhira sira remata ensinu sekundáriu no kontinua estudu iha universidade. Sira tama ne'e, sira-nia nivel ne'e la hanesan, balu hatene liu portugés, balu hatene uitoan, balu la hatene liu. Entaun, sira tama iha departamentu ne'e, hanesan ba sira barak ne'e hanesan faze de familiarizasaun. Familiarizasaun katak sira tama ne'e, ne'e sira foin mak konvive ho portugés. Antes ne'e balu mai la hatene portugés. Maibé iha balu konforme eskola ida-idak, balu tama mai ne'e portugés di'ak loos. Maske iha dezafiu, maibé iha mós progresu. Tuir sensu populasaun tinan 2022, 40% husi populasaun Timor-Leste maka domina portugés, no ema barak mak hatudu vontade aprende língua ida-ne'e. Dezenvolve daudaun hela, mezmu ke neineik, dezenvolve hela. I ita kompara ho primeiru komesu to'o ne'e mai ita haree hanesan portugés ne'e dezenvolve liután, ema barak bele ko'alia, ema barak hakarak estuda portugés. Portanto, eu penso que tem vindo a melhorar, tem vindo a melhorar bastante, mas tal como eu disse, o que eu noto, a aposta que tem sido feita aqui em Timor tem sido muito ao nível formal. E acho que falta, de facto, a parte informal, falta a parte cultural, a parte musical, e até nas ruas, os anúncios que nós vemos na rua, sempre em tétum e muitas vezes em inglês e muitas vezes em bahasa indonésio, acho que devíamos insistir para que tivesse sempre as duas línguas oficiais, o tétum e o português. Acho que isso iria ajudar bastante. Iha fali área jornalizmu, profisionál sira mós hahú hatudu vontade atu aprende portugés tanba importante atu fasilita sira iha servisu loroloron nian no bele hakerek notísia sira iha portugés. Para os jornalistas dominarem esta língua, é essencial para conseguirem aceder a documentos que muitas vezes são escritos em português, sobretudo a questão das leis e documentos institucionais. Portanto, é importantíssimo para os jornalistas dominarem o português e também para que as notícias tenham uma projeção internacional, não é? Porque o tétum acaba por ficar aqui apenas em Timor. Quando os jornalistas aprendem a escrever em português, acabam por melhorar também o tétum e compreendem muito melhor documentos com os quais têm de lidar diariamente. E a informação chega, pelo menos aos países da CPLP e às pessoas que falam português, que são muitas, essa informação chega, as pessoas sabem o que se está a passar em Timor, não é? Iha loron 5 fulan Maiu, nasaun sira ne'ebé hili portugés hanesan língua ofisiál sempre selebra Dia Mundial da Língua Portuguesa. Iha Dili, governu hamutuk ho estudante sira selebra mós loron ida-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.